Network. Number 1. Ito ang DYKR 1161. Sa Kalibo. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras, mga kasama, sa RMN DYKR Kalibo, tatak alas 10:07 ro aton nga oras sa agahon. Tatak RMN. Banwa, mayad-ayad nga adlaw, mapamatian ta makaron do sa inyong mga radyo ag Facebook Live rong Kape at Balitang Agraryo. Daya nga programa hay para sa mga manguma ag benepisyaryo it Department of Agrarian Reform ukon DAR nga may tinutuyo nga ipakipagbahin ro mga tagupangdon ukon success stories it mga benepisyaryo nga sarang makatao katon it inspirasyon. Rong Department of Agrarian Reform hay isaeang ka ahensya it gobyerno nga nagapanguna sa pag-implementar it Comprehensive Agrarian Reform Program ukon CARP, kung sa siin nakatutok sa tatlo ka mayor nga programa, kamana it pagpanagtag it libre nga eugta sa mga benepisyaryo, ro pagtao it nagkaeain-yain nga suportang serbisyo, kaparehas it infrastructures, parehas it farm to market roads, Tulay ng Pangulo Project, libre nga mga makinarya ag kagamitan sa uma, ag rong pangatlo hay rong serbisyong legal. Para makaron, para man gid man sa mayad nga serbisyo it aton nga mga benepisyaryo it DAR, hay may bag-o nga proyekto nga ginatawag kita nga Project SPLIT ukon Support to Parcelization of Lands for Individual Titling. Rondaya nga project hay para makumpleto eon do pagpahat-pahat it Collective Certificate of Land Ownership Award or individual titling sa mga kwalipikado nga benepisyaryo. Sa makaron, ginaimbitahan namon kamo nga tanan nga inyong pamatian it uman rong Kape at Balitang Agraryo. Ako ro inyong mga abyan, Radyoman Rodnel Aguirre. Kagawaran ng Repormang Kalsada. Princess, Kagawaran ng Repormang Kalsada. Princess, oh, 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 reformang agraryo. Oh, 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 reformang agraryo. Oh, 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 reformang agraryo. Awit ng pagbabago. Agod nga mataw-an it kaklaruhan rong aton nga topiko, kaibahan naton makaron si Engineer Ernesto T. Anino, ro OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 it Department of Agriculture, Provincial Office, Aklan. Mayad-ayad nga agahon kimo, Engineer Anino. Mayad-ayad man nga agahon, Radyoman Rodnel, ag mayad-ayad man nga agahon o good morning sa tanan naton nga mga tagpaeamati, ag ginatamyaw ko ra amon nga secretary sa DAR, si Secretary Conrado Estrella III, kon siin sanda ro nagapanguna kara nga ham-an may aton nga programa, no? Ag kaibahan kara ra anang mga undersecretaries sa central office. So, imaw man ra aton pagtamyaw sa aton Regional Director Leomides R. Villarreal, sa aton nga Agrarian Reform Assistant Regional Director for Operations Anthony P. Arosteque, Assistant Regional Director for Administration Florentino Siladan, no, sa Region 6. Ag kaibahan man naton ro Regional Director sa Negros Island Region, si Luke S. Taberna. Iya pa man sanda nagaano, naka-link gihapon sanda sa Region 6. So, kaibahan man ra aton pagtamyaw it mainit nga mayad-ayad nga agahon sa aton nga mga DAR employees sa provincial office it Aklan ag sa mga municipal offices, ra aton nga ginapangunahan it aton nga Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Maria Teresa Valencia, ag ra aton nga Regional Agrarian Reform Adjudicator, Jose Maria Combatir, bilang aton nga adjudication board, ag imaw man sa land tenure support, si CARPO ag Engineer Nora de la Rosa, sa anang pagpanguna sa STOD o Chief of Administration or Chief Admin Officer Marisa Mendoza, ag sa ARBDSP, no, o sa Agrarian Reform Beneficiaries Development, aton OIC CARPO Mary Ann Barrera, ag sa Legal Services Division si Attorney Jose Roel Declaro. Sa tanan naton nga mga agrarian reform beneficiaries, ag sa anda nga mga agrarian reform organizations o ARBOs. I see. So, by the way, Engineer, no, manami makaron do aton nga topiko, especially, abo kita ron naila karag excited. Parte ba, Engineer, sa project split, ano rong ginatawag naton nga project split, no? Kung sa siin hay pag-istoryahan naton rong manami kara nga buhaton it aton nga Department of Agrarian Reform, ag rong project split, ag rong manami kara nga ginaobra it aton nga ahensya, Engineer? Yes, Radyoman Rodnel, no? Ra aton nga project split, or SPLIT, hay buot singhanon kara hay support to parcelization of lands for individual titling. Buot singhanon, hay raya ro magaresolbar, no, sa mga eugta nga ginpanagtag anay it DAR, it mga nagtaliwan eon nga mga dinag-on, kung siin kato anay hay medyo pressured ro DAR magpanagtag it eugta. Correct. So, mga digagko nga eugta, diretso nga ginpangagan sa mga grupo it, may listahan kung sin-o nagapanagtag. So, I see. Common, no? Wa ma-subdivide it klaro, no? Wa ma-delineate ro mga boundaries. So, I see. Raya ngara hay World Bank funded, no? So, bukon eamang it DAR do naga-implement kara, kundi may mga partner agencies kita kaibahan naton. Siguro masambit man naton hintuna, no? Ag raya hay, ra ana karang end result hay para mataw-an it individual nga titulo ro mga nakalista ngaron nga grupo, no? Ag maklaro eon kung siin do andang mga boundaries. Hay may kanya-kanya eon sa titulo. Dati hay one, sa bilog nga titulo, ga-cover it mabahoe nga area, kung tawgon eon kato hay mother title. I see. So, ro ana nga tinutuyo gid, no, nga makaagom it individual nga titulo ro kada tawo nga nakalista sa ana nga mother title ngato. I see. So, harang gali rong kuan, no? Speaking kara particularly sa daya kara nga project, Engineer, ano gali makaron rong status eon or estado it mga project nga nagprograma it DAR Aklan, ag kumbaga, pila eon rong hataw-an it raya kara nga mga e-titles naton, Engineer? Oo. Sa e-titles, ongoing ra aton kara nga pag-ano, no, pag-implement. So, sige ra imaw hasta sa makaron dahil nag-umpisa kita medyo 2 years ago, ag siguro matapos ra imaw man 2 years from now, no? So, ana nga katapusan. So, ongoing kita makaron, ag abo eon do nakabaton nga mga agrarian reform beneficiaries. So far, as of February 12, no? Ro may una kita nakabaton nga 1,622 ka mga agrarian reform beneficiaries it individual titles, no? I see. Naghalin da imaw sa 249 ka mga collective CLOAs or mother titles, anay. So, nahimo ra imaw nga dahil sa pag-individualize kara ag pag-parcelize, ro 249 ngara nahimo ra imaw nga 1,846 ka mga individual titles. I see. Ag naga-cover da imaw it area nga 2,017.72 hectares. So, maron kaeapad, no? Since 2 years ago, ag sa makaron da aton na-distribute. Halin da imaw sa ra aton katong gin-target, no, gin-present naton target, global target sa Aklan, oo, hay 9,747 hectares. Pero gin-validate da imaw, field validation, ag raya eang so far da aton na-distribute dahil do iba kara hay medyo problematic. So, hindi nimo eagi ma-distribute dahil may mga kakulangan o may mga technical pa nga mga deficiencies. I see. So, so far, da aton na-validate sa 9,000 ngara hay 1,489 hectares eon. Majority. Oo. Ag ro aton na-distribute hay 2,017. I see. So, abo ta gali ra, Engineer, no? So, may nabinlan lang kita makaron, pero for validation da imaw, no? 1,258 hectares for validation. Indi pa naton masayran da kon workable da imaw o basi, ano ra imaw, maging problematic, no? Ag this year, no, may aton nga ginapaabot nga i-distribute, no? Basi madugangan pa ra dahil sa continuous pa ra aton nga pag-validate. I see. Mga 23 hectares, or 23.64 hectares, ro aton nga inog-distribute sa raya nga dag-on, nga ready gid ron imaw for distribution. I see. Para sa 20 ka mga agrarian reform beneficiaries, no? Kung imo ra nga i-ano sa bayi ag sa eaki, no? Oo. Siyam kara ro male, ag 11 ro female nga mga agrarian reform beneficiaries. Medyo mas abo-abo it sangkiri ro bayi. Babayi. Pero ro aton sa na-distribute sa kabilugan eon, na-accomplish eon ta, mas abo mat-a ro eaki, 911. I see. Kumpara sa bayi nga 711. As of February 12. I see. So, dikara, Engineer, no, ano-ano rong aton nga mga agency it government nga nangin partner it aton nga Department of Agrarian Reform sa pag-implement it dayakara nga Project SPLIT, Engineer? Okay, kaiba, Radyoman Rodnel, no? Ra aton nga mga partners, bukon eamang it DAR, no? Ginasuportahan it DAR it iba pa nga mga national government agencies. Unang-una, no, DENR or Department of Environment and Natural Resources. Ag ro Land Registration Authority. I see. Una abi rikara sa LRA o kung iya eon da locally sa probinsya naton hay ro mga CLOA. Sa DENR, gabulig sanda sa pagtao it mga datos, survey, una ro mga reference hay sanda karon do in charge sa mga pag-abot sa mga survey ngaron. Ag kung compensable lands imaw, hay involved man ro Land Bank of the Philippines. I see. Land Bank. Ag, of course, through DILG. Dahil sa DILG under do mga LGUs, no? Provincial ag municipal, most particularly sa municipal. Dahil naga-provide man it data, gapangayo man kami it data sa local registry, sa treasury, ag sa municipal assessor. Ako si Priscilla Conte. May mga MOA kami nga execute para madali mapatigayon do pagproseso. I see. It proyekto. By the way, kara Engineer, ano-ano man ro mga components it dayakara nga Project SPLIT, para maintindihan gid it aton nga mga tagpaeamati? Oo. So, ro Project SPLIT may iba-ibang mga components, no? Unang-una, parcelization component or paghugay-hugay, no? O pagpahat-pahat. Second, capacity building and technical assistance. Raya ro paghanas, no? Pagtao agud to maano gid nanda, no, masayran gid nanda ro kung paalin nanda alagaan, tamnan, ag produktuhan do eugta, ag ro paghanas sa aton nga mga implementers. So, para maging effective ag efficient ro pag-implement nanda it proyekto. So, ga-training sanda it mga digitization, mga proseso kung paalin madasig, no, gamiton do teknolohiya para madasig ro paghueag o pag-accomplish it mga aton nga mga targets. Ag imaw man, no, pangatlo, no, legal component, dahil eugta ra imaw, una gid, common, una eot-a ron, daan nga mga legal nga aspeto, nga mga problema. And then, lastly, ro environment and social safeguards. So, World Bank, abi ron hay particularly medyo concerned sanda sa epekto, no? Oo. Sa environment, kung pag-implement it program, imaw man sa sosyal nga aspeto. So, ginataw-an gid it importansya ro mga cultural practices, Hay may mga remote areas kita nga ginaagtunan. So, medyo may mga kanya-kanya nga mga cultural ag social nga mga andam ta nga sariling gina-practice una. So, ginataw-an naton it pagtaeupangod, ag ginataw-an naton don it pag-alaga, no, nga maproteksyonan kung ano gid man ra anda ka nga medyo pagtaw naton it respeto. I see. Oo. Ikaw, engineer, no, ano man rong parcelization, kay na-meet lang nimo kaina, ano rong parcelization component hanungod sa project split ngara, engineer? So, ro parcelization component, no, imaw gid ron ro medyo primary component. Pero may limang katikang kita karon nga under sa parcelization. So, unang-una, field validation, no? Sa field validation, may mga grupo nga gin-assign, no, para i-penetrate ro mga remote areas, para ma-validate ro sitwasyon it mga eugta ngaron nga gin-cover it Project Split. I see. So, una ri karon ginausisa, kumbaga, una pa ro mga tawo sa listahan una sa CLOA, una pa ba sanda nagaistar sa ruyang eugta? Oo. O sin-o ro nagapanag-iya eot-a makaron? May posibilidad abi nga ginbakae eot-a, no? Oo. Iba, dahil ro iba kara hay mga more than 10 years ago. Sa layi abi, ro CLOA hay pwede eot-a nga ibaligya after 10 years. I see. So, may una kara nga mga 15 years, may 18 years, ag kun amat hay wa eot-a runa, no? Nag-silo eot-a ro mga dati nga nakalista una sa ano. So, duyon, gina-validate ron, una pa ba sanda, sin-o makaron una nagailistar, ag kung nano do sitwasyon it ruyon ngaron nga mga eugta, no? Ag ro mga nakalista nga tag-ana, siin eon sanda. I see. So, mauno raya, engineer, kaimportante, o ano importance it dayang component? Oo. Importante ra imaw, tungod ngani, para masayran, no? Dahil dason, gina-record ra imaw, ginaano gid imaw, obrahan ra imaw folder, oo, nakaano gid una, no? Nakadetalye kung nano eon daan nga mga sitwasyon, no? Tapos, kung may mga sambilog nga aspeto, nga ano pa gid nga tikang hay sa legal, pag-ano, no, pagresolbar it mga legal problems, no? I see. Then, pagkatapos it field validation, kung may una pang kinahanglan nga problema sa survey, hay una pa ron imaw sa under parcelization pa ron imaw. So, may aton nga mga in-house survey team o ginatawag naton nga IHOST nga ginakontrata para mag-undertake it survey sa field, no? I see. Gina-ano man doon, gina-redocument, no? Gina-list, gina-record ro mga may mga pagbag-o baga ayhan, may saea sa dati nga survey. Pero later on, kung okay eon da anda nga pag-redocument, CLOA-based man abi kung sin-o nakalista, oo, sa CLOA, imaw man do ginapangaean sa individual nga titulo, no? I see. So, irehistro ron imaw sa LRA. LRA. And then, afterwards, i-distribute man dayon it DAR as electronic nga CLOA or elektroniko nga titulo. Ay, may mga ano pa gali, may sabilog pa kitang partner ka, lipatan ko nga, you know, ro NCIP or the National Commission on Indigenous Peoples. So, may mga certain cases, abi, pero iya sa Aklan, wa kita cases ngaron nga naga-overlap ro gin-cover it DAR sa ginpatitulohan it NCIP. I see. Nga mga CADT ngaron para sa aton nga mga indigenous people. Katutubo, indigenous people. So, wa man ta kita karon it kaso, so sa iba man ta nga mga probinsya siguro may una. I see. Okay. Engineer, no, pila ayhan ro nakabaton it daya kara nga, ano, nga project or nakabenepisyo sa daya kara nga proyekto it aton DAR? As I have mentioned, no, ro aton nga na-distribute nga mga e-titles hay 1,846 ka mga e-titles, ag ro nakabaton kara hay 1,622. Kung ro diperensya karon, no, hay dahil may una nga mga benepisyaryo nga may daywa nga nabaton nga titulo. So, imaw ron nga wa naga-match ro number of e-titles ag ro number of ARBs. Pero kung sumahon nimo ro kada titulo kara, kung imo i-analyze, oo, mga sangka titulo hay haeos mga 1 hectare ra ana nga sakop. Oo, habaton it sang bilog nga ARB. Ay, okay. So, bukon man it maeagkuan nga mga, no, ro limit man lang, basta man lang it 3 hectares. Ay, okay. I see. So, dikara, attorney, no, may una karang pamangkot, no. May mga kaeugtaan pa baga nga need or nagakinahanglan gid nga i-survey? Oo, as I mentioned man kaina, no, ro pag-survey abi hay on a case-to-case basis kung kinahanglan dahil, oo, kaabuan man kara eon kung mga eugta ngara hay may mga survey results it-a, na-submit sa DENR, pero may una pa gid nga mga eugta nga may problema imaw sa survey. Dati ha-survey man imaw, pero may una wa mag-close, or may saea nga data, mga mao ron. O may iba nga nagsampaw nga claims. So, duyon lang ro ginatrabaho makaron. Pero bukon man da imaw it maeaparan nga, oo, ano, sangkiri lang man da nga mga ano. Oo. So, gina-conduct ron, ginakontrata ro mga survey team or in-house survey team or IHOS nga ginatawag, ag sanda ron. Halimbawa, kamo, obra. Kamo nga mga kamo nga nakasugot. Sa ulihi, una gid man nga mga hay i-claim it tunay na nga pamilya nga ginbaligya. Halimbawa, kamo, engineer, no? Kamo nga mga kamo nga nakasugot. Mga kabudlay, sa ulihi, kalisod, no, it aton nga ahensya. Hay i-claim it tunay na nga pamilya nga ginbaligya. Halimbawa, kamo, sa bilog sa mga kalisod nga nakasugot, mga survey team. Sa ulihi, abo sa aton nga mga survey team, i-claim it tunay na nga pamilya nga ginbaligya. Hay ro pag-penetrate idto sa mga remote areas, no? I see. Gasugid sanda, kita man sa andang mga video kung gatabok sanda pilang beses sa suba, no? Gainugan, oo, basa sa pag-abot nanda idto hay medyo gaoy-gaoy gid sanda it binaktas, mga mao ron ba? Ag raya ngara nga mga aton nga mga mangunguma nga gintaw-an man it eugta, pag-abot nanda, gina-interview nanda, ginapangutana, una pa ba ro titulo? Oo. Ay, dahil mother title da to, so bilog man lang imaw, ag abo sanda nga panag-iya, gapasa-pasa kung siin it-a, no? I see. Ang mahambae sanda, naduea gid-a. So, malisod magpa-reconstitute it titulo ngara, kun imo nganing gastuhan da, hay eagko ta, pila ta nga libo. O, libo ra, siguro, gaabot at 100,000, no? Oo. Pero kung imo gid nga gastuhan, ikaw ang tanan magsabat it gasto. So, oo. Ruyon do problema naton ay kung abo ro nagdua nga mga titulo, abo man ato nga i-reconstitute nga mga titles ay dahil kinahanglan abi ro raya nga mga dating titulo hay ibalik nanda, no, sa DAR. Iuli nanda sa DAR para mabayluhan imaw it individual titles. Ay, okay. So, isa karon sa mga challenges nga naagyan it ahensya. I see. Luwas pa sa mga away-away it mga mismo mga kapamilya it mga tag-ana. Oo. Ay, dahil naglipas it ro mga mabuhay nga tiyempo, no, naging generational problems imaw nag-unga, nagtiyo nga mga problema. Problema. I see. So, speaking it kara nga, ano, nga mga challenges, Engineer, ano ro naging strategy ko aton nga DAR o aton mga initiative para ni masabat ro daya kara mga problema ag kalisod ag kabudlay sa pag-implement it daya kara nga project, Engineer? Oh, so, kinahanglan, no, manami ra atong records, no, nakalista tanan, wa kita it gin-aywanan tong bato nga wa naton mabalikwa, no? So, kinahanglan hay maid-id ra aton nga pag-records karon, agud in case nga mag-review eon, no, mag-usisa eon kung ham-an it mao ron do nagkatabo, may reference kita. So, isa karon sa mga gina-practice, no, it field survey team, sa kada folder, kada land holding nga anda nga gina-validate, no. Sa, ano, so, mao ron do mga strategy, ag ro ano ron, do ro team effort sa andang parte, dahil indi man ma-accomplish it field survey team kung pilang bilog man lang ro nagatrabaho. Oo. Kinahanglan hay ga-contribute man sanda kaanda nga sarili. So, dapat within, no, ho, team effort. Ag indi nanda pagkalipatan nga mao ron da nga misyon, no, pagsugod una sa mga land holdings karon, especially sa mga remote areas. I see. So, kara, Engineer, no, abong gabantay, ano pa gid ayhan ro masunod pa nga mga hilikuton sa pag-implementar it nasambitan nga proyekto? Oo. So, ro manami kara, Radyoman Rodnel, kun mataw-an eon it individual titles ro aton nga mga ARBs, hay ro masunod kara nga obrahon, abo ro maibulig kara sa aton nga LGUs. Dahil sa LGU, sa part it LGU, pwede nanda nga umpisahan it pagproseso, no, ro mga tax declaration it kada isaea. I see. So, dati abi, indi maklaro ro mga boundaries, no? So, makaron, klaro eon, una eon, individualized eon do titulo, una, may technical description do kada titulo kung siin nga raan na nga maano. And then, pwede nandang sukton do real property tax. I see. Sa ano ngara, so, maging income eon dayon imaw it ano, indi abi kato maklaro kung man-o gid, ano, ag sin-o gabayad kara, kung pila ro bayaran it kada tawo sa mga una sa listahan sa Mother CLOA. So, makaron, klaro eon kung pila, ma-compute eon, may numero eon, may datos eon kung pila nga square meters, pilang hectares ro ginaokupar it kada isaea. I see. By the way, Engineer, kaina, no, namitlang mo kaina rong capacity building. Ano ro ginatawag nga capacity building and technical assistance nga component it daya kara nga project split gali, Engineer? Yes, Radyoman Rodnel. Ro aton nga capacity building hay daywa ro aspeto kara nga gina-train naton. Unang-una, sa mga agrarian reform beneficiaries. Sa benepisyaryo, gina-training naton sanda, ginapaathag kanda ro ano ro andang katungdanan. Dahil ano eon, no? Anda eon do eugta. So, ginapaathag kanda nga kinahanglan nanda produktuhan. Ay, duyon do anda nga, ano gid karon, primary nga duty. Dapat produktuhan do eugta, indi pag-aywanan o indi pagpabay-an. O pagpabay-an. Ag ruyon ngani ro rason kung haman gintaw-a it eugta ron, no? Ag imaw man ra anda nga pagbayad it buhis. Nga ro eugta hay ag ro ano man don, ro kaban it aton nga mga sa LGUs hay nakadepender sa buhis, ag sambilog sa mga ginabuhisan, hay ro ano, ag ro rason nga makabayad sanda it buhis, hay dapat paproduktuhan ag makitaan nanda ro eugta. I see. Ay, kung wa man it kita, malisdan sanda mabayad it buhis, ag posible ma-embargo imaw it, o maremate imaw it aton nga LGU, no? I see. So, by the way, Engineer, no, sambilog lang siguro last nga pamangkot, ham-an it may-ada daya nga component naangot sa raya kara nga project split? Oo. So, ruyon, no, sa kabilugan, ro pag-parcelize it kada titulo ag pag-distribute kara sa individual nga benepisyaryo o ARB, hay isaea ka landmark nga accomplishment para ano naton, no, nga individually, masaligan naton nga maproduktuhan ro gin-award kanda nga eugta. So, importante ra imaw, no, ro kada aspeto ngara it aton nga project split dahil para mapadali ro aton nga pag-accomplish, no, kung mga targets. Wa naton ginapabay-i ro bisan sa mga social aspects, ag bisan sa cultural aspects, hay ginataw-an gid naton it importansya ro anda mat-a nga kinaiya it aton nga mga cultural minorities, aton nga mga IPs, no? Oo. Indigenous people. Ag ruyon don dahil sa isaea ron sa mga priorities it aton nga World Bank, kung siin partner do Department of Agrarian Reform sa aton nga project split. I see. So lastly, Engineer, no, may imo nga gustong itugyan sa aton nga mga tagpaeamati, no, nagamonitor makaron, aton nga mga beneficiary in behalf sa aton nga Department of Agrarian Reform. Ano ro imo nga mensahe, Engineer? Yes, Radyoman Rodnel, siguro aton nga pag-remind eang, abo undang nakaano dahil sa pagbisita it aton nga mga field validation teams, oo, hay abo undang na-conduct nanda nga mga pulong-pulong, ag na-inform man eon mga tawo ngara ku nga nakabaton it CLOA or mother CLOA para mapreparar, no, para sa pag-distribute it individual e-titles o elektroniko nga titulo. So, anda mga obligasyon, no, sa pag may mga pangutana sanda, indi man nimo abi sa sang adlaw nimo pulong-pulong, indi man nimo ma-cover tanan, may mga halipatan man sanda mga pamangkot. Oo, so kung pananglit gid man nga may inyo pa nga dugang nga mga pangutana, hay magbisita eamang kamo, no? Indi kamo magkatahap nga magbisita sa opisina it Department of Agrarian Reform. Kung iya kita sa provincial office, una sa Arcada Prime Building sa second floor, no? Corner it M. Laserna ag Goding Ramos Street. Oo. Una rikaw among provincial office. Ag aton nga head una hay si Ma'am Maria Teresa Valencia o si Ma'am Matit namon kung tawagon. And then kung medyo ano kamo, no, mas mapit kamo iya sa, may mga municipal offices man kita iya sa Cluster 1, ginasakop ron it Altavas, Batan, Balete, no? And New Washington. Cluster 2, medyo sangka building sanda makaron, iya sa may along, ano ba, mapit una sa may Ceres Terminal. Osmeña Avenue. Oo. Estancia. Oo, sa Estancia. Oo. Una man ro opisina it Cluster 2, no? Ro Cluster 1 si Marpo Jesus Ikay ra aton nga officer una. Then sa Cluster 2, ga-cover it Kalibo, Banga, Madalag, and then Libacao. I see. Hay si OIC Marpo Helen Tilano. Una ba, kayapit man ra anda nga office. Office. I see. So, with this information, no, Engineer Ernesto Anino, thank you so much gid, Engineer, sa imong time sa RMN DYKR Kalibo. More power sa aton nga Department of Agrarian Reform. Mabuhay po kayo, sir. Actually, may daywa pa kami nga mga municipal offices. Ay, oo, sir, no? Oo, sir. Iya sa Cluster 3, iya sa Numancia, si Marpo Josel Pastrana, ag sa Cluster 4, ap-at dun nga ka-cluster, si Marpo John Bustamante, isa-ibahay ra nga office. So, thank you very much, Radyoman Rodnel. Ag abo gid nga saeamat sa aton nga mga tagpamati. Of course, may mga bisita pa kita nga ano, iya katon, no, sa uman, may mga masunod. Thank you very much. Thank you so much, sir. And nabatian ninyo, no, mga kasama, ro ngaraya karang edisyon it Kape at Balitang Agraryo. Kaibahan naton karon nga Department of Agrarian Reform. Mayad-ayad nga agahon, ag mabuhay kita tanan.